Chant folklorique de Bartok, partie numéro 2. Nous sommes arrivés donc sur un Do à la main droite, cette fois-ci, que l'on va faire deux fois en note piquée, staccato, puis la même chose, mais moins fort, nuance, piano. Et on termine cette fois-ci, non seulement on termine la phrase avec noir, croche, mais en plus, noir, croche. Autrement dit, quelque chose de la croche va être vraiment toute petite. On l'entend, mais à peine. Puis, la même chose que départ, c'est-à-dire le La, on retrouve ça, mais en plus avec le piqué. Et on retrouve exactement ça, voilà, à l'identique. Donc, on essaiera, quand on le jouera après, de différencier le départ, c'est-à-dire le La, Fa et La, Fa, qui est relativement court, de celui-ci qui est très court. La, Fa, La, très très court. Pour la main gauche, on est toujours placé comme tout à l'heure, le si bémol va devenir bécard puis redevenir bémol ici, et on va beaucoup utiliser ce si bémol, on va tourner autour de ce si bémol. Alors là, beaucoup de travail séparément de ces petits passages, c'est-à-dire bien si la si sol, on lève bien les doigts, la sol la fa, on lève bien les doigts, surtout le 3, 4, 3, 5, très important, c'est en général là où on n'articule pas assez. Voilà, on a deux fois la même phrase, on soulève la main entre les deux phrases, là si on le fait un peu plus fort par exemple, vraiment lancer chaque doigt, puis le même mais avec ce bécard, c'est exactement la même phrase que l'on rejoue deux fois. Donc, bien sûr, le bécard est valable jusqu'au bout de la mesure, le si bécard. Et on va jusqu'au bout, c'est-à-dire on revient sur le bémol, on lance les doigts, et on termine avec cette note noire piquée. Et on refera cette deuxième partie à l'identique si je joue les deux mains en même temps. Donc, on a notre main droite noire piquée, très ferme. Ici lié, mais vraiment terminé. Voilà, quelque chose de très léger. Et on essaiera de bien faire une nuance entre les deux fois. À nouveau fort, mais avec le bécard. On se serre toujours du poignet pour descendre. Cette mesure en entier. Voilà.